Hnub no peb yuav tuaj mus noj ntses ua si na cov phooj ywg. Ntxim khoom ces nrog peb mus na, noj ntses ua si. Mus dhau, kev nce toj tiag tiag, kev phub fab lawm. Sim me neej no. Siab ntsuj tiag tiag, tseem mus tau tsis muaj thiab. Mus saib no tsov. Sawv ntxov na, peb sawv ntxov mus txhom ntses na, noj ntses noj tshais tas ces peb sawv ntxov mus txhom ntses lawm. No na, peb tuaj cov niam txiv tub, peb cov kwv tij, peb tuaj xwb. Thov txim tuaj noj ntses puag tim phub fab no. Li kawg kiag na. No na, peb yuav mus qhov no puag nrad, puag nrad ub nrad na, tias nrad thiaj muaj ntses loj yom. Ntawm no ces ntses tsis tshua loj heev. Peb mus puag nrad. Tus dej no zoo no xwb tiam sis mas keem, ntses keem na, ntses keem coob kawg kiag. Ntses keem coob tshaj plaws, yog pov mooj thiab ntses keem xwb. Thiab tseem muaj leev thiab na, ntses leev na. Tus dej no mas muaj cov leev liab qab qab tas zog no na. 20 tsheb khiv no tiag, loj laig xwb. Teb chaws no leej twg nkauj siab no loj tuaj lawm. Ntses ntab ntab no laig ntsw kiag xwb. Ua tau tau no. Ua lub sab pem qaum koj kis soj. Ua peb cov ntses nchuav tas lawm. Ntses nchuav lawm. Ntses nchuav no na. Tsis dhau li. Tsis dhau lawm. Tsis dhau, dawb vog na. Tus ntab ntab dawb dawb tim no. Saib kawg koj seb. Ab, niam tij, yog ua cas lawm mas niam tij? Hais tias muaj ntses nyob tod no, tsim rau seb puas pom phum li cas. Khiav lawm as. Yuav puv nkaus na. Laib kiag na. Loj tsawv thiab tus no. Ob tug no ua ntses nchuav na, tseem khaws na. Pais toj pem no seb. Puag nrad, nrad, nrad. Nrad koj tag lawm. Los pem no na. Lub keeb na, ntsis kiag na. Lub tsev ceev. Dab mus na. Los lub no kiag soj. Peb mus sawv ntxov no los na. Tau coob tiag, tib co ntxim ntxim qab xwb. Nyiam tus twg noj tau na. Tau tawm lug tiag na. Kuv nyiam tus no xwb na. Kuv nyiam tus no xwb os, kav liam lwm tus muaj muaj pob txha. Cov qab xwb. Tib co no na, tib co pom muaj thiab ntses keem na. Peb ib xuab moos los xwb. Ntawd na, tau coob kawg kiag li. Tsam no ces nyob noj cas los noj na, tsam no ces peb tab tom yuav coj los ua su thiab peb ho. Peb yuav muab nws hau los hau na, ci los ci, yuav ua cas los ua na. Ntses ci, ntses ci nyiam zaws na, tsis muaj peeb hab li na. Tseem ci cov no thiab na. Ib pliag no peb yuav mus txog cov lub no na. Phab caus, lawv qhov vaj phab caus tshuaj li. Yog ntshe ntuj pom qhov no hmo peb cab tsheb peb yuav tuag yuav tuag. Txog txoj kev deb li deb thiab. Nej mus dhau plaws qhov no pem ho muaj ntau los? Muaj ntau li lub pas. Tau txuj lej txuj los. Ntawd ces kuj sab nws mas. Es kuv mam muab txiav es kuv mam li muab lwg qhov mos los. Ci lawm, muab coj los ci. Koj ci rau kuv los? Kuv thiaj hais li tias, yog ci rau koj puas tas koj tsis hais kuv. Npaj tus kom loj loj. Puas tas peb ua ntawm tsam ntawm 4 moos los lawm, seb tau ntau npaum cas na. Saib lawm, lim saib zoo cas na. Tshuav sab pem kiag os. Tau ib nyuag qhov me txaus noj thiab na. Ib co mas ntxim qab tas lawm. Ntshe muaj siab tiag los lwm thib mam coj tuaj na, pom chaw lawm na. Yog no ua zaub xab tais, xyov yog khab mub los yog nplog los xyov yog kaus lim los yog yij puj na. 80 lub tais no xyov yog ua zaub xab tais twg. Xub yod. No na, tij Hmoob, noj hmo na. No yog pas tiv dab, ua laj noj na. Ntses ntses qab kiag, tij Hmoob na. No peb noj hmo na. Ntshe muaj siab no, lwm thib mam coj nej tuaj na. Peb noj hmo na. Sab miv qab cas. Qab tiag tiag. Xub nyod. Qab tiag tiag. Kwv tij Hmoob tsim nyog kiag tuaj ib zaug na. Xyoo covid no ces yeej nrhiav noj tham maj xaj no thiaj li na, ua tsis tau dab tsi. Cov no ces tsuav coj mus quav iab na. Cov no ces tsuav dub lug na. Laj pas na, laj dib. Hais, ntawm no yog hais quav iab, hais quav na, ua quav iab no na. Ntsis rog tawv tawv, rog rog xwb. Tiag tib co pas mooj xwb. Xub nyod. Rog xwb cov no. Roj xwb, puas roj xwb. Roj dawb paug xwb.